Katahuilah, nak, tasabuik talak jo carai adolah hak dek suami, halal di syarak, di ugamo, di adat indak batagah. Tapi usah sumbarang jatuah kalau tak tibo di makamnyo. Ibaraik pintu darurat dipakai kalau tapaso, lah habih tenggang jo kalaka tak dapek mailak lai, apo boleh buat, ka baa juo. Untuak itu, nak, bawok bapikia sudah-sudah, timbang mudarat munfaatnyo, etong-etong labo jo rugi. Nyampang tarjadi parcaraian, awak dapek babini mudo, amaknyo bisa kawin baru, nasib anak kamari bedo. Jo mandeh baayah tiri, keh bapak bainduak tiri, kasiah jo sayang baparinggo. Oleh karano itu, nak, usah bacito mancaraikan, ijan baniaik manduoi, isuak kok gadang panyasalan. Hanyo duo masalah kok ka bapisah. Partamo, inyo lah jajok lahia batin, indak nio awak lai. Balanjo lah ditulaknyo, minum jo makan dak taidang, kok lalok lah mambulakang. Atau di sampiang nan inyo awak, urang lain dipasang pulo, salingkuah ngaran namonyo. Itulah buliah dicaraikan tu. Kok indak, dayuih tu mah awak namonyo, layua talingo kecek urang, padam larono laki-laki. Ibaraik dalam ugamo ko mah, nak, doso nan tidak dapek ampun ado duo macam ragamnyo. Partamo, murtad baliak gagang, kaduo, syirik manduokan Allah sarikat jo nan lain. Taradok doso nan lain baralah bana ka bareknyo, bazina babilang kali, marampok, mambunuah urang, tipu tepok jo samun saka, Allah mamaaf maampuni asalkan tobat nasuha indak barulang-ulang lai. Mako, salain nan daripado itu, indak buliah talak dibaco, indak buliah, walaupun halal di ugamo, Tuhan mambanci parcaraian samo jo sumpah demi Allah. Kok sakadar palawan jo pambantah, weh. Masakan kurang badaceh di rumah, galeak peak sagalo indak sambereh, tunjuak ajari elok-elok, agiah nasihat jo pandangan, itulah tugas dek suami. Ijan tarsabab dek karengkang, dek mada kareh kapalo, jatuah talak sarumpun batuang. Ayah tak izin tantang itu, nak. Nah, ciek lai pantangan ayah. Pantangan ayah, capek emosi, pamburansang, ringan tangan, suko malampang, main tampa, main tarajang. Jangan. Inyo tu manusia tu, Yuang. Bukan hewan, bukannyo kabau, bukan pulo budak taranak. Tapi manusia nan bamartabat, punyo malu harago diri. Sakali tangan malakek, bukan sakik di lahia sajo doh, batinnyo labiah maidok. Nyampang tasuo jo adiak ang, nak. Anak ayah ka masak tangan, nah, bialah dipulangkannyo suruik ka gagang samantaro. Isuak buliah ang pahami, baa bana raso baranak. Baiduik-i jo cucua paluah, bagadangkan jo kasiah sayang, lah kawin ka masak tarajang. Ayo alun lai, Jang. Baitu ayah marasokan, baitu juo ayah bini ang, dan baitu parasaan satiok ayah. Nanti cubo ang buktikan sasudah waang jadi ayah. Dek lamo iduik banyak dirasai, jauah jalan banyak dicaliak, sinan lubuaknyo pangalaman. Itu nan ingin ayah tumpahkan kabake anak kanduang ayah. Mudah-mudahan jadi padoman, isuak kok gadang paidahnyo. Nanti, nak, nanti di umua 40 atau manjalang 45, ka datang maso kutikonyo laki-laki dapek ujian banamo puber kaduo. Di maso umua nan bak kian, jiwa urang sadang di puncak. Ibaraik bambu lah baruyuang, baniah gampa sambilu tajam, maliuak-liuak di udaro, gilo manyapu awan biru, ruweh lah lamo mangalupak. Ka bumi madok manakua, dunia baraso ka dijinjiang, langik lah acok tabulakang, antah kutiko datang badai, sinan kok pucuak maningga dah. Adopun umua manusia umumnyo sampai 80. Mako di labiah saparo umua, mental urang sadang stabil, fisiknyo pun sadang prima, lahia batin masak di batang. Di bidang usaho baitu pulo. Kok inyo urang manggaleh, sinan masonyo ka batokoh. Kok inyo tagak di tani, tanaman tuo lah mahasia. Nyampang pagawai negeri sipil, sabanta lai ka MPP. Manuruik pasa nan biaso, ukua jangkoan puber nangko indaklah panjang durasinyo. Sabanta lah kandua pulo, sairiang jo tanggo umua manuju gaek mangarisiak. Konon barito ayah danga, sapanjang umua laki-laki tigo tahapan manggajolak. Pubertas namo istilah, pancaroba samo dengannyo. Dalam baumua 15 sampai manjalang 17, itulah maso remaja. Bamulai balek barakal, puber partamo urang namokan. Zaman baranjak ka dewasa, suaro baransua gadang, jakun-jakunnyo lah marapuang, kumih mambayang ateh bibia. Kurenahnyo mancurigakan. Pamana di muko camin, gilo mamatuik-matuik diri, asik basega jo basegeh. Adang pamadok caliak tajam, panyela pancilok pandang, galinggaman jo induak-induak. Angan malayang manggajuju, kok ado janjang ka langik, awan diguntiang jadi baju, bukik barisan karendonyo. Gawat. Sadang gawat bana. Ikolah umua paliang rawan. Rintang resek kadang manyemba, lasak umpamo anak baruak, sugalo ka dikacanyo, puntuang rokok diidu juo. Lucu memang. Tapi ado kalonyo barbahayo juo. Bamulai mauji-uji, kudian bagaluik-galuik, akianyo lah pambunuahan, urang tagijau di santuangnyo. Bagi urang baliak di sinan lah paham ulah parangai anak di dalam pancaroba, sadang di dalam transisi iduik antaro duo alam, itulah inyo puber partamo, waang kanalah malalui. Salanjuiknyo puber kaduo, masonyo saparo umua, karisiak nak jadi daun, tapi galiak pandai bamain. Dialuih karajo tukang, indak bakasan sambuang paran, antah kok samo tukang kayu. Adang salak indak tadanga, malasau di dalam samak, kalua muncuang lah sirah, lah dibangkai tuannyo tahu. Ka baa lai. Manuruik para psikolog, urang nan ahli ilmu jiwa, adopun latar balakang motivasi nan mandorong puber kaduo adolah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo, monoton indak baragi, taragak marubah raso, ingin mancari panyagaran. 20 taun babaua indak batuka, pamandangan pagi siang malam indak basok. Tadinyo biliak kok arun, kini babaun kandang kudo, anak lah rapek susun paku. Superai tak licin lai, si mama bantuak pambantu. Dicaliak di lua rumah, gomok bakcando raga-raga, mulai malala resek panja. Ibaraik kuciang balang tigo ko nak, iseng maintai mancik lalok, sakadar bakaja nan managiah. Sambia mauji tajam kuku, marayok maandok-andok di baliak tabuang pabarasan. Kuku lakek sayang mancakam, digungguang ka tangah rumah, dijarak lalu dilompek-i. Bangkai nan tidak ado dayo nyo ambiak ka galuik-galuik, lah pueh ditinggakannyo. Beko dicari mancik lain, baitu laku parangainyo. Hanyo sakadar palarian, iseng-iseng panyakik ringan karano jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mangatokan. Asah banamo laki-laki umumnyo parnah marasai dilando puber kaduo. Ayah pun kanai dabuanyo, sangkek kalian ketek-ketek, tadayuak-dayuak di nan data. Tapi barakaik iman di dado, takana anak nan ka gadang, syukurlah sakadar oleang, indak sampai karam tatunggang. Lai luluih dalam ujian, indak ado rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nan anyuik andam karam nak. Dek ulah nan kodoh kanai puber, tagagau-gagau jurumudi, serak baserai pasisianyo, urang manonton dari tapi. Awas tu nak, awas. Jokok tacapai kawin isuak, mungkin marasai nan bak urang dapek panyakik puber kaduo. Adopun gajalanyo, cubo dangakan. Kalau manampak anak urang, lai takana anak awak. Tapi kalau mancaliak bini urang, lupo jo bini awak. Ubeknyo a tu? Ubeknyo ndak lain daripado baok mangucap, "Kana diri ingeklah Tuhan, jagolah citra di nagari, salamaikkan anak jo bini, usah tarambau masuak ngarai, jatuah tak mungkin tagak lai." Nah, iko nan pangabisan, yaitu puber katigo. Nah, datangnyo di umua bangkeh, sakiro manjalang 70, manjajok mambari angik. Malu sugalo anak cucu, mancibia urang sakampuang, mamandang gaek pi maintai. Antah didik, antah mopikun, antah kok setan nan mandayo, antah sakadar nostalgia, mungkin panyakik tu latah agaknyo maningga-ninggakan parangai, antahlah. Nan nyato tak tahu diri, badan awak lah baun tanah, padusi juo nan takana. Nan gawat marusuah pulo. Dek mato rabun baraia, tah jo bareh tak basisiah, cucu kanduang takijok juo. Heh. Ado pulo cewek nan iseng, purak-purak namuah jo gaek, jatuah cinto sagalo macam, dek nyo pitih nan paralu, kepeang dapek gaek dicibia. Kasian. Sabananyo nak, Nan baayam mati badabiah, galapua nyawo ka pai, mahambuang mamumbuang tinggi, sudah tu anok jadi bangkai. Nah, caliaklah pulo Sutan Rongkeng manjalang minyak ka abih. Sasiuik lampu ka padam, nampak ka popoh pangabisan, tasinga tarang sabalik, sudah itu aransua galok, akienyo padam samparono.